In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Today is the 8th day of our novena to Saint Benedict. Today he is presented to us as the Apostle. Let us now sing the two stanzas of the hymn to Saint Benedict. Sadness not our hearts afflict, as we our praise and tribute bring, thy saintly life and glory sing. Sing, meditate, to thee return, the secrets of God's grace to learn. Kindly be seated. A reading from the Dialogues of Saint Gregory. When the man of God, Saint Benedict, arrived at the summit of Monte Cassino, he found an old temple there, dedicated to Apollo, where the people of the vicinity still carried in their pagan worship, as their ancestors have done. Going to the temple, the man of God destroyed the statue of Apollo, overturned the altar, and cut the trees of the nearby sacred graves. He then converted the temple of Apollo into a chapel dedicated to Martin of Tours. Where the altar of Apollo stood, he built a chapel in honor of Saint John the Baptist. Finally, by his zealous preaching and instruction, he gradually won the people of the countryside over to the true faith. Reflections on love of God and neighbor. The life of perfection, growth, and charity will inevitably blossom forth in holy zeal for God and neighbor. The apostle is characterized by a zealous spirit chosen for a special mission to spread the kingdom of God or to serve the master in the more ordinary and wider sense of seeking to make God loved and served. First, charity reaches out to others. Zeal is love aflame. Those who reach a certain degree of charity by overcoming self-love will naturally be more concerned about the good of others. They find in God their life and love, and find their neighbor in God's embrace, and learn to love others more and more. Let us not love in words or speech, but in deed and in truth. Second, charity embraces all. What Saint Benedict says about the virtue zeal applies here.
This is the zeal which monks should exercise with the most fervent charity. They will therefore show esteem for each other with all due honor and respect. They will, with the greatest patience, bear with one another's weaknesses, whether bodily infirmities or faults of character. They will seek to surpass each other in obedience to one another. Nor will anyone follow what seems only good for himself, but rather do what is good for another. Third, charity is enduring. True love built up in humility and rooted in God will never fail. This is the love of which Saint Benedict speaks when he said that true love of God casts out fear. Nothing can daunt such a love, because when we have reached this stage in the spiritual life, we are no longer impeded by self-interest or shaken by fear. We can exclaim with Saint Paul, "Who shall separate us from Christ? Self-tribulation, distress, or persecution? No, in all these things, we are more than conquerors through Him who loved us." Kindly all kneel. Let us pray. Lord God, it is your will that the whole world look to you for salvation and deliverance from the slavery of sin. Grant us a sense of mission, such as Saint Benedict had, and fill us with an apostolic spirit, that we may, by the example of our life, help to draw others to you. This we ask of you, through Christ our Lord. Amen. Litany to Saint Benedict. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Pray for us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Holy Father Saint Benedict, Pray for us. Saint Benedict, man of God, Pray for us. Saint Benedict, man of prayer, Pray for us. Saint Benedict, father of monks, Pray for us. Saint Benedict, promoter of missionary zeal, Pray for us. Saint Benedict, teacher of justice, Pray for us. Saint Benedict, lover of peace, Pray for us. Saint Benedict, prudent guide of those who err, Pray for us. Saint Benedict, helper of the needy, Pray for us. Saint Benedict, spurner of demons, Pray for us. Saint Benedict, patron of the dying. Pray for us. Lamb of God, who take away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world, Have mercy on us, pray for us, O Holy Father Saint Benedict. that we may be made worthy of the promise of Christ. Let us pray. God our Father, your Son, Jesus Christ, promised us, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. With confidence we approach your throne of grace and humbly ask that our prayers be heard. Kindly mention your intentions or petitions. Prayer to Saint Benedict.
O Holy Father Saint Benedict, blessed by God both in grace and in name, who while standing in prayer with thy hands raised to heaven, didst most happily yield by angelic spirit to the hands of thy Creator, and promise zealously to defend against all the snares of the enemy in the last struggle of death, those who shall daily remind thee of thy glorious departure and thy heavenly joys. Protect us, we beseech thee, O glorious Father, this day and every day by thy holy blessing, that we may never be separated from our blessed Lord, from the society of thyself and all the blessed. Amen. Our Holy Father, Saint Benedict, Pray for us. let us sing now the last two stanzas to the hymn of Saint Benedict. Wondrous ray of God's own light, the Word appeared before thy sight. Then thou the emptiness didst see of earthly things, that what were they be. Sing Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. O guide us by the wise degrees, that God alone we seek to please. Praise, honor, glory be to thee, most blessed Holy Trinity. Thy love abounded did impart to Benedict and Archdiocese. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. O guide us by the wise degrees, that God alone we seek to please. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us include in today's Holy Mass intentions the following: Thanksgiving of the family of Mr. and Mrs. Ruperto Dumlao, Dom Martin Rodriguez, Engineer Adrian Briones, Architect Alvin Galura, Engineer and Mrs. Noli Vitug, Mr. and Mrs. Early Manaloto, Engineer Sebastian Pagco, Engineer Jose Nolasco, Cathy Ifurong, Mr. and Mrs. Noel Nukup, Mr. and Mrs. Domingo Dizon Jr., Mr. and Mrs. Justin Dizon, Mr. and Mrs. Nestor Ibay, Loretta and Lynn Lindsay, Carla, Milane, and Caitlin Mary Ibay, Alma and June Espino, Julius Oliver and Mitchell Ibay, Sister Shelo Salgado, Eduardo and Janeline Espino, Constellation and Fe Ibay, Frederick Gerald and Mitch Espino, Dr. Lisa Moore and Lizette Shield, Chito Flores, Vincent and Duela Espino, Jeffrey and Let Hizon, Mr. and Mrs. James Carpenter, Dr. Ads Manalo, Mr. and Mrs. J. Monet Macabali, Engineer Ray Pexon, May and Lang Messina, Bernadette Cheng, Mr. and Mrs. Lito and Globasa, Ms. Sita Rodriguez, Sunshine Superstore, Mr. and Mrs. Marshall and Glo Macabalug, Mr. and Mrs. Jovel Leonila Fernando, Feli and Linda Bacani, Mr. and Mrs. Nonong Gomez and family, Mrs. Olive Conanan, Dr. and Mrs. Jude Therese Versosa,
Betty Lim, Sitang Tolentino, Agnes Dulay, Mrs. Nenaong, Esting Flower Shop, Mrs. Milet Ocampo, Ellen Keyeng, Mrs. Irene Katibog, Mr. and Mrs. Par and Chona Pamintuan, Mr. and Mrs. Jose and Divine Tulio, Sunny Ignacio, Paz Roque, Mr. and Mrs. Ray Malyari, Kay Suliman, Josefa and Vic Garcia, Elsa Nucup, BJ and Bang Valenton, Ruel Panlilio, Millie and Riza Trinidad, Ray and Carla Almenanza, Melba Basilio, Riza Tolentino, Olimpio Macabali, Edgar Josie Dolosa, Socorro Kanda, Mr. and Mrs. Edward and Shirley Guarin, Sister Filomena Tamayo, Mr. and Mrs. Johnny and Alma Dofredo, Martha Dizon, Ricky Sionco, Romeo Miranda, Villamor Tolentino, Godencio Natividad, Alex Yusi, Baby Baluyot, Mr. and Mrs. Aida Ponyo, Mr. and Mrs. Roland Vitog, Wilma Morales, Mrs. Helen Minchola, Mrs. Net Alquero, Rosita Soto, Perla Gumin, Marco Fernando Nang, Mrs. Lilian Borromeo, Ruel and Almira Alfonso, Lydia and Abel Canlas, JC Custudio, Susan Vitug, Andrea Marie Escudero, Mrs. Zenny Maliwat, Sister Clara Supan, Mr. Joseph Lorenzo, Rolando and G. Mateo, Jennifer Dizon, Nitz Zeron, Jenny and Darwin Conanan, Mayor and Mrs. Teddy Tumang, Engineer Jess Punzalan, Lito and Bethrel Bautista, Pantigalang family, Mr. and Mrs. Matt and Feli Pineda, Myla and Bong Manalese, Gina Capulong, Lilian and Ray Antonio, Sonia and Des Villanueva, Baby Noel Bajon Bong Andong Capulong, Pines and Willie Lagman, Monica and Ludi Tumang, Delia and Virgilio Olita, Julian Almirol, Arlene Balbuena, Iver Mata, Isabel and Boy Antero, Evelina Escudero, May Enriquez, Susana Macapagal, Angela Canlas, Angelica Punzalan, Mr. and Dr. Lizel Alcoy, Marie Therese Ong Chua, Carmelita Ginto, Anita Mazon, Gloria Galang Hills, Evelyn Lumba, Leonie David, Arve and Diomedes Hilario, Erwin Macapagal, Elise Rosel, Di Maunahan, Mrs. Aurora Datu, Mr. and Mrs. Sustino and Rose Fabian, Marlon Anisete, Mr. and Mrs. Gilbert and Monet Sanchez, Mr. and Mrs. Theodoro Sampang, Mr. and Mrs. Emer and Corazon Barrera, Nancy Solomo, Dr. Ann de la Paz, Mrs. Romana Reyes, Christian Joy Capulong, Mylene Manaleser, Janine Tandang, Susan Dico, Edna Castillo, Malu and Grace Mendoza, Jones Gastelyan, Sonia Sicat, Roland Celis, Jojo and Dang Predezuela, Eddie and Telma Manga, Maria Luz Sargento, Benedict and Tess Flores, Francisco Capati, Jerry and Kathy Mendoza, Mark Dumlao, Dr. Angelo Martin Enriquez, Jeng and May Enriquez, Glenn Franco, Jeric Anton Enriquez. And for the special intentions and good health of the family of Josephine Macabali, Joy Camacho, Yona Tolentino, Luisa Maniago, Presita Polino, Lita Conching Chua, Dr. Imelda David, Zon Malyari, Maricel and Almanalo, Marlon Tayag, Aida Dizon, Arci Borja, Irene Ginto, Paula Llanes, Wilma Conching and Agnes Bulaksao, Remedios Nakpil, Hil Gozo, Mr. and Miss Carding and Flor Conanan, Teddy and Alma Paraz, Fer Pabustan, Lucia Mercado, Mrs. Connie Giang, Nestor Hipolito, Nilunuco, Pet Santos, Lor Inventor, Aurea Yap, Rene Co, Dr. Belen Gonzalez, Ding Malyare, Dr. Carmelita Torno, Maria Uy, Ignacio Family, Abel Manahan, Loida Roselian Dicho, Alice Santiago, Bid Marquez, Adel Rivera, Judge Pedro Sunga, Oblates of Saint Benedict, Tita Sadsad, Kay Lazaro, Felicitas Sampang, Monet Gutierrez, Ellen Panlilio, Maria Ginto, Dr. Irene Velasco, Claudette Pasion, Milagros Nakpil, Ruben Tungol, Mrs. Rose Santos, Dr. Celita Galang, Let Bansil, Hasmen Cabral, Edna Malonzo Pangilinan,
Lloyd and Mirna Tamanaha, Linda Lay Estrella, Net Bonus, Sinaida Polino, Therese Capati, Nilda Bravo, Eduardo Manalo, Boyet Malyari, Mr. and Miss Wilson and Karen Isidro, Geraldine Crisostomo, Lito and Carmen Lazaro, Mr. and Mrs. Tony and Mila Luria, Asuncion Yabut, Jane Sadie, Benedict Vitug, Adelaida Seragon, Santa Monica Parish Senior Choir, and for all our benefactors. Guidance of the Holy Spirit of Isa Tolentino, Ian and Eileen Tolentino, Eris Dolosa. Successful bar exam of Jericho Studio. Successful U.S. Embassy interview of Mary Rose Marasigan. Safe travel of Therese Tolentino, and successful operation of Willie Lagman. Speedy recovery and healing of Nukup Salvacion Gomez, Donnie Sun, Mrs. Lita Dumlao, Father Bill Ichanova, Diosdado Martin Salgado, Pepito Conanan, Paz Sarmiento, Ronald Manalastas, Miguel Gonzalez, Josefina Sabornido, Isidore Dagli, Alan Cervantes, and Father Gio. For the souls of Gerardo, Bilen, Felicidad, Nenita, Pedro, Regina, Victorina, Vicente, Filomeno, Carlos, Eulohia, Balbiano, Leona, Antonio, Maxima, Adolfo, Benigno, Petrona, Cipriano, Teresita, Santo Senior, Zoraida, Ignacio, Mercedes, Mother Agnes, Sister Scholastica, Sister Benedict, Sister Thelma, Sister Rosary, Father Larry, Father Maramba, Monsignor Tans, Natividad, Alex, Eloisa, Ging, Loreto, Emeline, Candido, Maximiano, Marciana, Ludwig, June, Leonardo, Natividad, Bernabe, Erlinda, Ricardo, Margarita, Priscilla, Nisita, Abelardo, Efren, Ireneo, Leoncio, Juana, Proceso, Simeona, Eulalia, Adel, Victoria, Abelardo, Reynaldo, Bianca, Frances, Idelberto, Ireneo, Oliva, Zenaida, Raymond, Marcelino, Zosimo, Natividad, Oscar, Clarita, Diosdado, Efigenia, Henry, Consolacion, Ben, Juliet, Victor, Wilfredo, Rosalio Jr., and for all the souls in purgatory. Maya payabak po kay kayungan. Kaniting kapag masusyan, pakiyabe tala po ka rin kaya katamang panalangin, di makatuking intentions. Pasalamat ng Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez, Debbie Ann Maluntag, Dave Clarin, at Jefferson Santos. Birthday Thanksgiving, Rowena Del Monte, Rafaelita Mercado, Michael Jeffrey Rivera. Parking good health ng Daddy Ann Maluntag, Cesar and Jocelyn Muntag, Dave Clarin, Rosalina and si Senando Clarin and family, Jefferson Santos, Jenaline, Dave, Dale, and JM. For the past healing of Father Lord Christopher Beltran, Conchita Guanzon, at Mario Supan. Para kin safe travel and successful masteral exam ng Maylin Enriquez and Company. Speedy recovery, Danny Pagubo, Mariber Kayanan and family, Myra Paras, special intention, Debbie Ann Maluntag at Merily Manalang. Ang timurin para ka rin kaladwak ng purgatorio, lalo-lalo na Florencio, Lolita, William, Domingo Sr., Julieta, Remedios, Florentino, Reynaldo, Primo, Maxima, Policarpio, Rodney, Fernando, Ronnie, Maria, Julia, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, at Pelino. Ingkaya katamo pong misa ngeni panimunan ng Padre Ramon Torres. Makyabe tao po kindalita pamuklat. Kasanting ng pangalan, karing mundo, pindaratang mamalita, ing kaligtasan.
kaligtasan aking anak. Bulag bakla, pili at pipi, kanuluan meden. Malening Diyos, ikang magdala, ing kaligtasan aking anak, ing karelang kapanayan, ekang pag-ibatan, kasanting tagalan, karing bundok, ing daratang mamalitan, ing kaligtasan. O kasanting tagalan, karing bundok, ing daratang mamalitan, ing kaligtasan. Kilagyuning higpa, puning anak, puning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ni ginutang Jesucristo, ing lugod na ning Dios, ating pamakiyagum ning Banal Espiritu, manatili ake kayungan. At keko ang timurin. Kaniting Caualung ng aldo, ning kekatang nobena, kang San Benedicto, at king Viernes, ning kalabing-apat na Domingo, ning Caraniuan na Panaun. At wantamo kaniting Banal Santo, ing sopa nakatang lumapit, king Ginoo. Batang mong maging karapat dapat kaniting kapag masusyan, miptong kapakumbaban kilalanan tamo, ing makasalanan tangan, magtiwala king mapamakalulong Diyos. Ikang mitutubod mikalat king maya pabalita ning kaligtasan, karing bisang tuki keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikaing panibataning kaligtasan ding taong matulid, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikaing babye karing amanong sukat ming sabian, potang daralan keng kagipitan, alangalang king maya pabalita, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluan na katamo, at king pangkapatawad na rin kasalanan tamo, dala na katasana, king bie alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ing magasabanwan. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ing magasabanwan. Kapayapaan, karing taon, kawalitan, pupurian, nakaparangalan, nakapanigayan, nakasasamban naka, pupurian, nakaparangalan, nakapanigayan, nakasasamban naka, kapayapaan, karing taon, pupurian, nakaparangalan, nakapanigayan, nakasasamban naka, pupurian, parangalan, nakapanigayan, nakasasamban naka. Itangan po. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matasamanwan. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king Manalangin tamo.
Oy paming mayupaya, king pamibanguning kekang anak, king kamatayan, baiting metong abayong biye, ing pamaylasang pibatana, binalik na ing kapanayan, king metong amikasalang iatu, busan mong kapinan manene kaya siluning kasalanan, kapamilan ding alang laman ng pangako, ning lilipas sa tula, parati kesa ng kayagum mo, banmi pabanalaning tulami, at munyebyeng lugod mi, panwanan ming balayan mong mititipon, kaniting novena ng San Benito, tiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Nakiramdam mo king amano na ning Ginoo. Pamamasang iba't king libruning Genesis. Miglak beya kanita i Jacob, daralane ing sabla ng pibandyan. Mirasya Berseba at karinya Pamidaun nain king Diyos ng Isaak at tatana. Peki pagsalita ning Diyos si Israel, king kapamilatanan ning paninap, itang benging matudtudya. Jacob nga nakeya, nano po ito nga nang mekibat. Kanita nga na ning Diyos, ako ing Diyos ng tatamu, katatakot munta ka Ehipto, uling karinda kagawan, meto nga maragul abansa. Kaya beyo kung munta Ehipto, at iuli ra kayo naman keti. At king siping mo Yose, potang mateka. Kaibat na nita, Mekoya, Berseba, Jacob, pepa sa kendering anak na, kambeda ring kayang apu, at ding karelang asawa, karing saken, ape paralana, ning ari. Dela-dala naman ding karelang baka at sablang pibandyan, aati punda, king labwad ning Kanaan. Miras la Ehipto di Jacob at ding anak na at apo. Tibura ning Jacob Yehuda kang Jose, ban sa lubungan nala karin Goshen. Pepasadya ning Jose ing saken na at se lubungan ni Jacob at tata na karin Goshen. Inyang mikit nala, kinawul ne itata na, at sakaya may nangis malambat king tula na. Nga nang Jacob kang Jose. Ngeni malyari na akong mate, uling ikit da kang pasibayo, at balo ko king mabiye ka pa. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing kaligtasan ding taong matulid, king Ginoo manibatan. Ing kaligtasan ding taong matulid, king Ginoo manibatan. Magtiwala ka, king Ginoo, at dapat kang mayap. Ban payapa kang manuknangan, king labwad. King Ginoo, panintunan ing tula, at burimo, at kayang pagkalub, kapag nasan ning kekang puso. Ing kaligtasan ding taong matulid, king Ginoo manibatan. Ingata na laning Ginoo, detang keyo manintun, o mamintu, ing manara kapilan man emil ako. Nung datang ing kagipitan, balura ing karelang daptan, king Panaun ning danup, ela magkulang. Ing kaligtasan din taong matulid, king Ginoo manibatan. Marawak ke kang painggulutan, at ing mayap yang ke kang daptan, bang manatili kang ating tuknangan, uling kaluguraning Ginoo ing katuliran, inya ding taong tapat keya, kapilan man enalapaing gulutan, dapot lahira ding darapat dewakan, kaya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taong matulid, king Ginoo manibatan.
Ing kaligtasan ding taong matulid king Ginu manibatan. Yahing karelang santungan, king oras ning kaligaligan. Saupanala ning Ginu at iligtas, ikabos nala karinggamat ding taong marawak. Uling ing Ginu, yang pagsantungan da. Ing kaligtasan din taong matulid, king Ginu manibatan. Parangalan tayo pong ini, maya pabalita. Lugod kanako, pamintwanala ring amano ko, luguraning igpako, at igpako at ako, manuknangan ke keya. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ingino manatili ake kayo. At keko ang timurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Gino. Jesus nga nakaring kayang alagad. Tandanan niyo tutubod na kayo ang timong tupa, busal ding asong gubat. Sukat kayong maging matalino ang timoring ubingan, dapot mamulob ang timoing patipati. Mingat kayo, uling iyarap na kayo karing karelang sinagoga. Ikaladkad na kayong iyarap karing gobernador at karing hari king uli ko, ban ihayag yu karela at karing pagano ing mayap abalita. Potang iyarap na kayo karing piyukuman, eyo pigaganakan nung nano ingke kayong sabiyan, o nung makanano kayong magsalita. Potang datang na ingora sa ito, miyabiyeke kayo nung nanong ke kayong sabiyan, uling ding amanong ke kayong sabiyan, elake kayo, manibatan laking espiritu ning ke kayong igpa, ying magsalita kapamilatan nyo. Ipanganyayane ning kapatad ing kayang kapatad, makanyan mo naman ing daptan daring tata, karing karelang anak, lumaban na ring penganak karing karelang pengari at ipapatedala. Tikasaman da kayo ring sablang tao king uli ko. Dapot itang manatili ang kaking kapupusan, miligtas siya. Potang lupigan da kayo king metong balen, lumipat kayo king tutuking balen. Sasabihan ko ke kayo, eyo lapa ikwang alaganasan king obrayo ring sablang balen ning Israel, bayo ya datang ing anak ning tao. Kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tapo king humilya. Good morning po kay kayungan. Mga payabak po mo. To our dearest Benedictine sisters and the oblates of Saint Benedict, good morning po sa inyo lahat. We are one with you in the solemn novena of Saint Benedict. Kumusta kayo po? Ating kayo pong kasama na tao, itan tutu, sisimba kayo. Ating kayo pong kasama na tao, itang may manakakit, aisip me pa, arapin keng Kapampangan, bubukal na kadaya. Deng Amerikano, ere po baloing bubukal na daya. Boiling blood, alayatang makanita, kareng Amerikano. Itang kasaman me, uling atin niyang gewang marokke ka. Kasaman me, uling atin niyang depatan amali. Eman mo kaya kami gawa, pero ining taong ini, ginawayang marok at mali, niya kasaman me.
I think it's human and natural to hate a person o mimwa kaking metong nga taong uling marok ing gagawa na. Pero balikan tayo po yung ebanghelyo. Ana po ning ebanghelyo, pikasaman da kayo ring sablang tao king uli ko. Ako po nandingabak migising kong mga di. To be hated by the world because of Christ. How do we understand this? Tutok yan kay Kristo. Luluguran kay Kristo. Susuyuan kay Kristo. At kay ba't pikasaman da ko? Bala mo ata kasakit ng intindyan nitang pikasaman da ka nung ginawa kang marok. Kalagwa ng intindyan nita. Pero pikasaman da ka, uling kang Kristo ka. It's not easy to understand. At may balik ko po kayong karanasan ko bilang pari. At ngayon po ako kutang, mag-29 years na ako pong pari this year. Kaya pong next year, God willing, ala ng pandemic, mag-celebrate tamo pong 30 years. Ing magtawo po Father Arnie. Sasabihin ko na ngayon makarecord na po ini. Po. Anyway, aranasan ko na po itang munta kaking metong a misa, dadalan ming maya pabalita, excited kang magmasusi, kay batding dasnan mo, era kasikaso. Tatandanan niyo po ita? Bali, ano kanin ni po maralas araranasan ita? Kareng mete. Munta ka king mete, lungub ka king bale, ning kaya emo man dasnan ding pamilya, dasnan mo itang mete. Nung ako nangan mo, upota naman makibat yung bulay ko. Where are the rest? The rest are doing their own thing. Balo yun potang ating mete, ating baraha. Dinala na ka, baludan ng magmisa ka, antila mo waring alangikit. Uling mas makapokus la, ketang gagawan ng aliwa. Itang, you're bringing Christ and you will not feel welcome. O yan po ing sasabihan ng Ginoo kaya katamo. Importante nung nanong kailangan mong dalana na kasakitan. Importante dasnan mo ing kaya kang parasan. Ulitang kaya po, potang talatuki na kang Kristo, mo na makaing papansinan nung nanong kailangan mong dalanan. Masakit, maskop, mabayat, kaya bing ang puita. Pero Jesus, nga nakikatamo, when you follow me, do not focus on the way, focus on the goal. Iniking aldoldo tang pambibiyebye, applicable ya. Potang atikang buring akamit kembye mo, kahit lawan mo pa itang kailangan mong gawan, minanakalub. Keep your gaze on the goal nga ng Jesus. And your goal is to follow me. Keep following me. Ang yang nanupang imagine, anamurita nga basa kong homiletic reflection for the day, the first persecution will come from your own family. Ikayo pong sisimbal doldo. Nengkay, makuha kayong bale mo, ing mo munang magsiste kaya kang simba ka, ing asawa mo. Potang gagayak ka, ananing mister mo, sisimba kang sisimba. Lagpas na kakanyan banwa. May lika mo, pakibat mo kaya kanta, tukira ka. Palagay ko, tuki niya namang simba. Be a good sport. Nga na po Jesus, do not be overweighed by the hardships, but rejoice in the goal, ing burimong akamtan. Pikasama na kayo ning yato, pahuli ko.
Ing importante ka rin, aliway tang samaning yato. Ing importante ka rin, pauli ko. Because of Christ. Because of Christ. Ulitan nyo nemo po, masikan. Because of Christ. Para kang Kristo. Para kang Kristo. Gagawan ko ing obligasyon ko, labora, manalangin ko, ora, manalangin ko, ora, magsipag ko, labora. I do all this for Christ. Aliway itang pikasaman, nune itang alangalang kang Kristo. Talakad tangeni, pakamalan kong kapatad, manalangin taking Diyos, ban maging matatagtamo king pamanuki kang Kristo. Gino itubod me king magobra, itubod mo king magobra king lagyo mo. Ulitan tayo po. Gino, itubod mo kay magobra, king lagyo mo. Para ka ring sablang tutuburan ning Ginu, busal ding asong gubat. King pamipasyag da king balita o king maya pabalita. Parati lasanang ating kamalayan, king panganib. Ning pamipalaganap kaniti, parating mamulub at mapagpakumbaba. Dapot masigasig, king karelang katungkulan, ipanalangin taking Ginu. Gino, itubod mo kay magobra, king lagyo mo. Para ka ring sablang taong bisang tanggap, king maya pabalita, at ding bansang marahas sasalangsang kaniti. Akilala rasana, king ding sablang tao, kailangan dang miki pamikatagon, makiramdam king maya pabalita, ipanalangin taking Ginu. Gino, itubod mo kay magobra, king lagyo mo. Para ka ring taong tinanggap na king maya pabalita, ing Ginu dinano sanang katapatan at tetagan lugod keya at magsalita king keyang mensahe karing aliwa king balang paralan aakit da ipanalangin taking Ginu. Gino, itubod mo kay magobra, king lagyo mo. Para kaya katangang makatipon keti eta sa kakalingwan king ing oras ning kagipitan king pamikalat ning mayap abalita. Ing Ginu mismo yang munye karing amanong kailangan tamo, king pinandit ay ito, ipanalangin taking Ginu. Gino, itubod mo kay magobra, king lagyo mo. Aduan tapo ngening kaya katamong kapagnasan. Igpangatsubanwa, king pamakirake, king obraning kaya kang anak, matad kaligtasan, ang tabayanan mo kaya sana king lugod mo, diyan mo king tetagan mi pasyag king kaya kang maya pabalita, at kapag sadyan marap king nanumang panganib, at kapag subukan manaya kaya kami, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Kanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingain. Palakad na po deta makasadyang mag-offer. Malungkot
Kinabukasan, ikalasama at ulan, pinapeni katawan mo, anak ning biyaya mo, kainani kekang malaya, kainin mo, Ginoo, in paligaya, kainin mo, Ginoo, in paligaya. Manalangin kayo, pakamalan ko kang Kristo. Maniting daon tamo, tagapanan ng Diyos sa mayupayang tutu. Tanggapara sana ning Ginoo tindaon karinggamat mo, kingi kapurat kaligaya ning kayan lagyo, kingi katamay kasaplala at yung mabilog ng Santa Iglesia. Ipamibilalang tagapan mo reting ayin ng kang iglesia. So panakesa ng sumulong king kabanalan at kasalpantayanan, niting Eukaristiyang pagmasusyan mi, tiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi yake kayo. At keko Yat na antimoren. yoring pusuyo. Ang kayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliring puryandak at pasalamatan, igpa. King lugod lelangan ming tao. Inyang mga itulid niyang miparusan, unining pakalulumo, kinabos me, kapamilatan ng Kristong kaya kaming Ginoo. Kami ring sablang koro ring anghel karing banwa, papasyag mi at pupuryan ing ligaya mo, ngaming sasabi, Banal, Banal, Banaling Ginoo. Diyos sa mayupaya, nitnuing banwa at iyato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratan king lagyon ng Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, pagparalampumi. Pabanalan mo reti ngayon king Espiritu mo, ban magawalang katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Bayumi dahon kusang lub king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinape, pepasalamat yakeka, piraso ne, binyene karing disipulunat nga na, kunanye iti konganat kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kekayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinwaning kalis, pasibayong pepasalamat keka, binyening kalis karing disipulun at gana. Kuanan niya iti kongan at minum kayo kaniti. Uning iti ang kalis ning daya ko. Ning bayot alanganggang tipan. Bibubu para ke kayot para karing sablang tao. Banket mi patawaran ning kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo metea, i Cristo sinumlia, i Cristo datangya, datangya Gaganakan niyo ikpahing kamatayan ating pamanyubli ng mepya ning anak mo. Daraon miyake kayong tinapin ning biyat kalis ning kaligtasan. Pasalamatan na kabilan mo kaming talakadarapan mo ban sumuyo keka. Ikesanang misulusuloking katawan at tayang Kristo. Gawa na kaming metong ning Espiritong Banal. Ganakan me o ikpahing Santa Iglesyang makalaganap mabilugayato. Gawan ming ganap king lugod kami ng Francisco ing Papa mi. Florentino ng obispo meeting sablang pari. Ganakan mo ring mayangon na biyeming kapatad, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan at gawan mo kengang karapat dapat magkamit alanganggang biye. Kami ng Mariang Birhen Induning Diyos, San Jose ng esposo na San Benito at Santa Monica at ding sablang santo, tinupad king malmong kaburian kay kabaning Panaun. Puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo. King kapamilatan na kaben at kaya Diyosig pang mayupayang tutu, kagumling banal Espiritu pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga.
ibpami at yung kabanwa, misabaning lagyo mo, datagay kaming kayarian mo, mi pamitwaning lupo ket isuli pantibanwa. Kakanan mi king aldo, ibiyembo ke kami king aldo. Kampuni patawad mo ke kami ring sala mi keka. Ating pamatawad mi karing mi kasala ke kami, emo ke paisaul king tuksunan ni ikabus mo kami king Maroko. Ikabus mo kami king Maroko, Ginoo, malugod mong pagkalubing kapayapan, king Panaun ni. Balking sahop ning pakalulu mo, mikabus ke king kasalanan at kaligaligan. Kabang maninaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong, ke kaming talapangabos. Uling kay kain kayaryan at kayo pa yan at king ligaya manggamang king alanang. Ginuming Yesu-Kristo, sinabi ka ring apostol mo, ing kapayapan nalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo, mo babalik danting kasalanan ni, no nalawan mo ing kasalpantayana na ni kekang iglesia. Pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Kapayapaning ginuman atiliya ke kayo nga. At kay ko antimorin. Ibiyatabong mipnong lugod ing kapayapan ng Kristo. Kordero ning Diyos, Amilalako king kasalanan niya tu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan niya tu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan niya tu, biyem mo kay kami ing kapayapan. niyo ing Kordero ning Diyos, niyo Yesu Kristo, tutubod na katamo, tukya na katamo, bendisyonan na katamo, king pamanuki kaya, yung milalako king kasalanan ning yato, tuwan tamong mayaus kaniting komunyon. Ginoo, kumatampan tanggap ke ko, dapat yagkas may amano mo, kumayap na ako. isipin ko, karing kalaban ko, ipagmalong mo ko, at katayran mo ko, kindaklat na hindi. Ano mo pati naman yung puso ko, ikaw niubog ako bayo umibahi, ihiming dalong bayo ke ikitingal doon, inmaingat ng sepupo na tingindo ko. Isipin ko, karing kalaban ko,
ipalwalong mo ko, at tatairan mo ko, king daklat na ning. Verse 1. Isipin ko, karing kalaban ko, ipalwalo mo ko, at tatairan mo ko, king daklat na mingin. Nung mukyat ko man king mata sa banwa, at magkera kumantintok na daring mete, at sula po kumanlagpas kingas lagan, pati ka rin ginuat yuka ba mo kong tayo. Itangan po. Balukong ino, kayan tabela ka, balukong ino, at yung kasiping mo, karing kalaban ko, ipagwalo mo ko, at tatairan mo ko, kindaklat na hindi. Makapagmulatin dapat mo, epuabot isipaning sablang isipan mo, nung akong bilangan kabilang doting batni, hanggang naging hangganan at yuko pa rin keka. Kayan tabela ka, balukong ino, at yung kasiping ko, karing kalaban ko, ipagwalo mo ko, at tatairan mo ko, kindaklat na hindi. Si Claude Tamo po, panalangin kang San Jose. Bapo, talalingap, ning talapagligtas, esposo ning Juana Birhen Mario, keko in Diyos penibalane, ing anak ng bugtong, keko ay Maria binilino, ing kapanaligano, kambemo i Kristo, ikatawa niyang tao. Nuwan na San Jose, kami mo naman, ipakit mo, imetong kang igpa, at tayran mo kami, kindaklat nimbye. Adwan mo para kay kami, ingrasyo, pakalulu ang ponsikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami, parisablang marok. Amen. Amen. Orasyo Imperata, laban king COVID-19, itamungan po. O mapamakalulong, ampon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit at pamangailangan mi. Adwan mikeko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakalakasakitan kay kami, at may kamatena karindang kalataw.
Adwan mingeni keko, imbalikdan mo kaming mitmong lugod. At yat mege kami, imakaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiklangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mulo, rintaong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi Lord, kapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalin. Bendisyonan mo in sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi Lord in Doktor, Narcis at din sablang lilingap karimi salunan, ban makasuyo lang karima sakit, kambening beluan at masabal. Pagkalan mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ipamagtagulaling ding sa lilo, king pamaglingap karing masakit. Mula paborin may yawa, paniting sakit. Ipanalangin mi Loret ang miyawa no, kumayat na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karela. Pagkalam mo lang alangagang kapainawan, deta may ango nabye. Pagkala mo kay kami, in grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikayap din sabla, at ban makasawag kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauliling masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabis kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong o kabanal-banalan na hindunin Diyos, masana pisawili ing aklis mikeko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kami ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kananuanan na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Santa Rita, Panalangin mo kami. San Benito, Panalangin mo San kami. Agustin, Panalangin mo patulan kami. namin Santa Monica. Panalangin. Manatili tapong makasiklod. Pasalamat king grasya na niting misa. Aliwaing kasakitan na kaya katang dalanan, nuneing mayap a kaya katang parasan, yang kaya katang mong dasnan. Ing biya Kristiyano, baluta mo, mayan. Ing tutong tutuki kang Kristo, mayan. Amen. Dapot, para kang Kristo, alang masakit. Para kang Kristo, alang totong mabayat. Yapo tapong damdaman tayo itang pikasama na kayo ning yato, pauli ko, ing didinan tang mabayat apansin, pauli ko. Para kang Kristo. For Christ. Amen. Manalangin tamo, hoy paming malugod kapamilatan ding kalam, pisalusuluan mi, patawaran mo saning kasalanan mi. Sopan mo kaming miwas karete king paintungol, paintulutan mong pagsilbiyan da ka, king mabilog ming pangataw. Tiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Our help is in the name of the Lord, Who made heaven and in the earth. name of God the Father Almighty, who made heaven and earth, the seas and all that is in them. I exorcise these medals, this oil, against the power and attacks of the evil one. May all who use these medals devoutly be blessed with health of soul and body, in the name of the Father Almighty, of His Son,
Jesus Christ our Lord, and the Holy Spirit, the Paraclete, and in the love of the same Lord Jesus Christ, who will come on the last day to judge the living and the dead, and the world by fire. Almighty God, the boundless source of all good things, we humbly ask that through the intercession of Saint Benedict, pour out your blessings upon these medals and oil. May those who use them devoutly and earnestly strive to perform good works, to be blessed by you with health of soul and body, the grace of a holy life, the remission of the temporal punishment due to sin. May they also, with the help of your merciful love, resist the temptations of the evil one and strive to exercise true charity and justice toward all, so that one day they may appear sinless and holy in your sight. This we ask through Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Inginu manatili ake kayo. At kay ko ang timurin. Bendisyonan ako ning mayupayang Diyos, Ipa, Anak at Espiritu Santo. Amen. Umena kayo para kang Kristo. Salamat king Diyos. Morning po kayo. Maya payabak. Bless my God's melody, let's honest not our hearts afraid, as we our praise and tribute bring, thy saintly life and glory sing. Sing Benedict to thee return, the secrets of God's grace to learn. O guide us by the wise degrees, that God alone we seek to please. Benedict to thee return, the secrets of God's grace to learn. O guide us by the wise degrees, that God alone we seek to please. Isang oras kay kaingan ko, kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabeking panalangin ko. Meka, dakal na po rin sasangsing kaya katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Dingmila ko kabyayan, o kapanintunan, mga man may Bawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainit na lo. At mabubuisit, uling nga makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho ing negatibong epekto ng iti king kakatang pangkalahatan na kalusugan king pamikamatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kayo kaya being pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling bintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong magbunging
pandemya, ditak-ditak, magigisan at megisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanon, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tustusan. Siyempre po may bawas na rin sa simba at may lakota mo rentals karing king hall, ang po pa king mortuary niya makanyan pong nanapin nelanginin kay katang kabaning tipan uli na niti din po nga bego kay finance council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamihan titulong sa king parokya ng Santa Monica Tayadwangan Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana yung ginong Diyos, ang mayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod gana ka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, among aring sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, ang mayupayang tuto. Ingid pa, ang poning anak, ang poning Banal Espiritu,